Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim na ngaikhom diu chu ahile, Neolai thusim, Haopu le Hoinu thusim ngainom umtah ahin, hiche thusim hi avel vel a hung kisodoh sa ahijin, ana hesa, ana jakhasa jong um diu ahitan, ahipi chu hitale thusim ngeitah ahijin, ana ngaikha lou lai, ana hekha lou lai ho dinga hin sei diu ahin, chule ana ngaison jong avel a jong ana ngai kit thei u ahi. Ajeh chu thil khat hi khatvei bol a, khatvei vet a hi kihechil lou ahin, avel vel a i ngai teng le achen achai a hi kihechen bep ji ahi. Hiche thusim hi keima hinkho thusim banga kahin sei ding ahi. Ajeh chu keima hinkho banga hin sei teng themkhat asei nop jep jin, hijeh a chu keima hinkho tama kana sei ding ahin, in hetthem diu ahi. Thu tam sei talouvin thusim chu ana ngai pan tau hite. Nilhah gamlet phat ahitah jeh in ka meithal kan kiputdoh in, sachanga che dingin gammang lang chu kajon tai. Mun khat ahin sasan phung ana umin, aphung noiya chun sakhi keng nung jong adimset jenge. Chuphat in kei jong thingphung a chun kakaldoh in, sakhi ten sasan gaho chu ahung lut le kap ding tin kachang tan ahi. Chomkhat set thipchet a katou le kakom vela mun khat chu ahung pu in, ken jong sakhi hite inte kati jeh chun, kameithal kakavin kap pai jeng ding tin kakigong tai. Ahung pohna lang chu kavet vet le koisa malah in, thilha tobang, mihem tobang, vom letlut jeng khat kei kom lang jona ahung chu kamun ahile, thilha danin kagelin kakicha lheh jenge. Thilha ahile mo kap jeng ding tin kadoi tan ahile, alo a pon lukop ahin kikhu chu kahin mudoh in, chuphat in ken jong mihem hinte tin kagel tai. Ahinlah mui khothum ding kon cha ahitah jeh chun, hiche lai muna numei chapang ahung vahle ding chu kagel le katahsan thei kit pon. Hijeh chun mihem ahidem, ole thilha ahidem tin kalungkhampi lheh jenge. Mihem ham ole thilha ham kahet theilou jeh chun, ken jong eipao a kaga houpin, hoi koi nahi ham? Mihem nahim ole gam thilha nahim tin kadongin ahile, amanu chu akingvalin akichat toh ahile, ajam mang jenge. Chuphat in kei jong thingphunga kon chun kino tah in kahung kumsuh in kadel phei tan ahi. Kaga galmu phat in ken jong kahoupi kit in, eimi nahile neihin houpi tango. Ipi boina nanei ja, hilai gammang lah a hi numei chapang hitichan nava ham, tin kadong kit in ahile, amanun jong eihin houpin, henge, eimi kahi nai, eitin aban jong ima asei be tapoi. Ken jong sei ding kahet lou jeh chun, nailut ding katin amanu kom lang chu kajonin ahile, kei chu eikicha kit in ajam kit tai. Chuphat in ken jong amanu koma, ibola najam ham? Neikicha hih in, ima nalo ponge. Ana khongai in, ken naboina a nakithopi nange katin ahile, amanu jong ahung lungmong jep in ana ding tan ahi. Hijongle gammang lah ahi jeh chun eikichan amai ponin asel e. Chuin ken jong kanailut in, ipi jeh a hilai a hi nachangseh a nahung ham, nakichat lou ham tin kadong tan ahile, amanun kakoma mitlhi pumin aseiyin, he o, kakichat nge hih ding ham, kicha lheh jongleng iba kalo ding ham, ven. Keiho insung thusim chu hiti hi ahi. Melmaten kakho ahung delkhom un, kachennau in ho le nei le gou jouse jong vutvai asouvin, kajo dei laitah jong ahinkho eina lahpeh tauve. Tuhin kanu toh keini bouseh kacheng khom lhonin, kanu la mi banga thahat jong ahitapon, in ngah jeng jong ajo lou lamsang ahitai. Neh ding chah ding ima la kanei lhon pon, jingkah an jeng jong nelou lai kahi lhon e. Hijeh a chu neh ding hola hung kahi je. Oivana ding thil khat beh kapohlut loule, tuni lha a hi kanu toh kei kila kathi teitei lhon ding ahitai. Tua jong kanun gilkel dangchah thoh lel tah a, kei vailhun ding hi khal lai phat le sakhi sihtui hung lon ding kal kingah lel banga eina ngah lel ding ahitai. Kei jong kagil akel val jeh in, katha alhom in imacha jong kaholdoh jou poi. Khutguh keuva in lam jot ding kagel mo jeh a bou, kihambol tah a kangga ho le hakong ho kahol jing jeng nalai ahi. Hakong kiti hi tulai khangthah tampin ihet lou diu ahitan. Hiche hakong kiti hi louva kitu ji haho tobang aguiya patna kihol a chuteng abal chu leinoi thuh tah a kikaldoh kit ji, kikaldoh phat le kihon a kinebep ji ahi. Masang khanga pi le pute khang laiya chu kel alhah kom le hiche hakong ho hi akal jiuva, hiti hoa hi ana kihinso hamham jiu ahi. Chutia amanun haisam leuva ahinkho thusim le thil umdan ho kakoma ahin sei phat chun kapon alheh jenge, ahinle kei jong khutguh keuva hung vaikon doh kahi jeh chun peh ding thil imacha jong kanei kit pon. Chuphat in kei jong thingphunga kangga ho lou din muthim lah a chun kakaldoh tai. Kangga tampi kahin lopi in keini jong kahung lhon tan ahi. Numei chapang jan noiya achanga avale ding kanop lou jeh chun kalhon khompin amanu kholam chu kajon lhon tai. Lampia chomkhat kakicholdo lhonin, chuin ken jong amanu jah a, Nao tia kahin kou ding ham, ole he o tia kahin kou joh ding ham, akou ji jong kahin he hih beh e. Namin le nakum ijat hitam neihin seipeh o, katin kadong tan ahile amanun jong eidonbut in, He o, kei kamin Hoinu ahije, nang sanga gamchenga chapang jo ding kahi bouve. Kei kum 23 bep kahi nalaiye, ahile nang namin ipi ham, chule nakum ijat hitam he o, eihin tin. Chun ken jong kadonbut in, O, min ngeitah a, namin vo, hichu la, nanu le napan. Kei kamin Haopu, kakum 27 bep ahi nalaiye. Nao kanti ji ding chu o, tua kona katin ahile aman jong eidonbut in, Henge he o, nang nop dan dan in neikou jeng o. Ken vang he o kanti ji ding nahitai, eitin, hiti chun kahung kihoulim lim lhonin, achennau vang khu kahin galdot jing lhon e. Akhomol u kahin phah lhon le miphalou phabep in eina lamtin lhonin, kei chu eivouvin, kameithal jong eilahpeh un, chuin amaho jong ajam mang tauve. Hoinu vang ima alo pouve. Kathohna kalel lheh vang chun, pasal chapa, tah chapa tin kahung dingdoh in kakisen in, Hoilang koicha koinao nahiuva, hibanga phamo nahiu ham? Nu le pa hillou jongsan gol, hingsot pouvin ati. Hitobang bep ma nachon jing u. Pasal nahiuva hat nakisah leu, nalung le natha pan un lang, sum le pai hol un lang, meithal kichoh tavang. Ibola keiya neilahpeh u ham katin, kakisen jah jah jengin ahile, Hoinun eihin naiyin, hiti hin eihin lhem e. He o, lungneo hih o, Pathen in nameithal sanga hoijo le phajo nahin peh kit thotho ding ahi. Mi phalouvin aphatlou ga ne thotho nante. Mihem in atu tu at ji ahi. Tua kipanau chu nikho khat le akana diu bep ahi. Nang vang nikho khat le tua nalainatna hi nakipana hung hi kit thotho ding ahi. Olmo hih in. Kathusei hi hung guilhung thotho ding ahin. Chuni teng chule genthei kei neihin geldoh kit ding ahi. He o hung o, che tahite. Kanun eina ngah lel val tante. Umsot bebe lehen miphalou ho tamtoh. Chesanga khoh jo jong ihin tu thei nalai ahi, eiti phat in, kei jong lungnom mo tah in kahung kipatdoh in, Hoinu te vang khu chu kavah lut lhon tai. Hoinu teni nu chah in a kagavah lut lhon in ahile, gel sangin in chu anom mo lheh jengin, lungmonga choldona thei ding mun jong aum thei poi. Hoinu kadon ding tuikhon khat eihung pen, ken jong kadon in, chun Hoinun, He o, nommo lheh jongle hilai chun kijam o, ken nahin jen inge, eitin. Chun kei jong kanom pon, hijongle Hoinun eiha solval jeh chun kamoh kijam tai. Hoinun lai ahin deva in kakhut kakeng na kasah nalai ho chu khotona le ngailutna neitah in eijenpi e. Meivah vah noiya Hoinu somai lhai silsel kamu chun, lungset mel apu lheh jengin ka lunggel chu vantham jol ana gei man tai. Ailhim a kilhim bangin Hoinu mel hoina le aphatna ho chun eilhim ngol jenge. Hoinun eijen chu anom lheh jengin ka natna ho jong adam hut hut jenge. Hijeh chun tanglouvin eijen jen jeng thei le ka nomin, hijongle achunnun gilkel dangchah athoh lal val jeh a angoi lhah jeng chu ka ve jou pon, hijeh chun ken jong, Hoinu, phatante, hung o, kangga ho chu hon loi hitin, henu hi nehsah loi hite, katin kangga ho chu ka vochip lhonin, asunga akang lai ho khu ka paimang lhonin, apothol khu ka hon lhon e. Phat sot thimpi ka hon jou lhonin neh theijin ahung nem lha tan. Chuphat in keinin jong ka thuhdoh lhonin, Hoinu nu chu ka nehsah lhon e. Hoinu nu a-oiva phat in Hoinun ka koma, He o, kei jong ka gil akel val te, hung o, tui hih jongle einin jong nekhom hite, eitin, ken jong ajah ka seiyin, Nao, nangin ne jeng o, kei vang ka gil jong akel hih lai je, katin, kangga ho chu ka neh nom lou jeh a hitia chu ka seipeh ahi. Chun Hoinun eidonbut kit in, He o, hung loi loi jo, ka gil akel val te, nangin naneh lou le ken jong ne ponge, eiti phat in ken jong Hoinu khankho ding gelna jal in ka ga ne tai. Gel sangin bon tui ka san, ka gel sangin ka tam neh doh e. Phat chomkhat jouvin kei jong in langa hung kile din ka kigong tai. Chuin Hoinun ka koma aseiyin, He o, jan kho jong sot val ta hila, na changseh a tua in lam na jot jeng ding chu nommo lheh jongle, tujan beh chu hilai a hin kichol dun lang, jingkah joh le che jeng tang o, ole ka in lhon hi nommo nasah val a, na um sot nom lou hitam, eitin, chun ken jong Hoinu koma ka seiyin, Nao, chuti chu ahipoi, tun kei hilai a gih den lang, hilanga ka hin da, in langa ka hin dalhah, ka chun le ju ana lungkham lhon ding ahi. Hijeh a chu ka gih nom lou joh ahi bouve, katin ahile aman jong eidonbut kit in, He o, chuti chu ahi jongle, damsel in gachen lang, na insung mite toh kipah in gakimuto tauvin a, eitin ken jong, Henge, ahile kei ol in gache tange o, katin. Chun aman jong, E he o, ka seihai khat aume. Nang ana um hih le chun, tuni lha ahi keini nucha gilkel a ka thi teitei lhon ding ahi. Nang jal in lunglengvai a ka um laijin, ka lungmong in, chule nang jal in gilkel a thi dinga ka um laijin, oiva set in ka um thei tai. He o, na chunga ka kipana ka kamcheng in ka phongdoh jou poi. Chule kipana jal in khutchoi thilpeh, alethuhna ding thil imacha jong ka nei jou poi. Hinlah ka taonan na hin geldoh jing nange. Na chena vana jouse a Pathen in na lhonpi hen lang, vangphatnan na nung hin jui jing hen, ti hi achaina pen a ka vailhahna le ka taona ahi. He o, hung jiji tang un a, eitin ken jong, Henge, hung jiji nange, kei jong ka kipah e, kati jouvin ka hung kipatdoh tan ahi. Mi phalou hon eivoh nau ka lel val jeh chun ka hat thei tapon, hijeh chun oltah in lam ka hin jot in ka bol nau vangkho chu ka hin jon e. Jan khosot nungin kei jong ka kho ka lhungin, in ka galut le ka nu le ka pa lungdong tah a ana tou lhon nalai chu ka mun. Chuin ka nun ka jah a aseiyin, Haopu, tu hi in jot phat nahi sah ham, na vadoh kom le in jot phat jong heji tang o. Nang na hung vailhun lou jeh a na pa le kei jong lunggim a sa mang jeng jong kijal thei talou. Ahile na meithal hoiya na hin koi hitam, eitin chun ken jong ajah a ka seiyin, He nu, hiti hi hichu o, katin thil umdan ho chu abonin ka seipeh tai. Chun ka nun jong eidonbut in, Iba ilo diu ham, sum inei phat leu athah ichoh kit diu ahi mai tai. Ahile boi, Hoinu nati nu chu anu min ipi ham, eitin ken jong ka donbut in, Hoinu chu ka doh le Phalhling ahi ati toh abang e, anu aum talou apa min chu, katin ka seipeh in ahi. Chun ka nun jong eidonbut in, Boi, Hoinu nu chu ka sen gol hi chu o, apa jong chu na pa dinga agol phatah hi kit chu o, lunghel sah a, eitin. Chun ka pan ka koma aseiyin, Boi, Boi, boi lheh in lang, chol lheh ta jong le chun, iba ilo diu ham, naloi napai ho temkhom in lang, Hoinu te nucha chu tujan maman gapodoh jeng tauvin. Hilai a hin cheng lhon in tin, ineh neh u, ineh khom tahih diu ham. Kagolpa um tahih jongle, nanu golnu jong damna laiya hitia genthei athoh jeng lhon chu ngaingam aumpoi eitin, chun ken jong kapa jah kaseiyin, He pa, hibang kachol a, hilang peh a kache kit ding chu kalung jo poi. Jing le gapohdoh thei hilou ham. Tua jan jong hibang sot ta a, katin ahile kapan, Boi, ahipoi, tujan maman gapodoh jeng un. Melmate hatna gam ahi toh, jingsun ding hol thu a hinkho aman lhon jeng chu vet jou aumpoi. Iba ilo diu ham, nang gollhang kaljang, nang mama nakipat lou le, nanu le kei masang banga la kichat thei talou, eiti phat in, ken jong kapa thusei chu kanil nom pon. Hijeh chun kaloi kapai ho katemin, Hoinu te chenna lang chu kajon tauve. Keiho jong kalhung tauvin, thil umdan ho chu Hoinu te nucha kaseipeh in ahile, Hoinu chun nun, Boi, kei vang hung thei ponge, napan eidalhah na nikho jong sot lou lai. Ja, ajalna mun tua kadalhah pai jeng ding vang kagel thei poi. Hoinu pa lhaolha jong kachunga lung-oi ponte, eitin, ken jong kajol in, hiti hin kaseipeh tai. He nu, chuti chun lunggel hih in, ven, ichennau gam hi lungmonna gam aumpoi. Ahinla ijat mi tamna lah a ichen le, igenthei nikom jongle, eipanhu ding u le nao aumin, ei jong akilungmong chom ji e. Tua nangni bolna gam hi galmite lalna gam ahi toh, kho le veng kisuh jong hikit lou. Hitia genthei tah a nakhosat lhon hi nangni dingin jong ahahsa valin, chule keiho dingin jong lungkhampi in aum val lhon e. Achesa phat ho chu achesa ahi tin gel in lang, malam khankho ding joh ngaito tan. Chutile nang jong lungmong thei in natin, nachanu Hoinu hinkho mandan jong hung kikhel thei ding ahi. Ibola hitia chu lung nagel ham? Kapa chu hoitah in vailha in lang, neihin jui jeng lhon tan, tia kaseipeh in ahile, Hoinu nun jong hiti hin asen ji availhah tan ahi. Hoinu pa, hilai a kona chedoh ding kahitan, ijemtia hilai gam hi katahsa a, kahung vil jou lou tah jongle, kachunga ana lhase lou jenin, hilai gam a um nom lheh jeng lhon jongle, neh ding don ding imacha jong kanei lhon pon, iba ilo diu ham. Kei la kathi jeng lhon sangin kagolnu te kom bel lhon tange, lungmong le lhamong in choldo mai tan, ti jouvin keiho jong kahung kipatdoh kit tauve. Jingkah khovah ding nai lamin keiho jong kabolnau vangkho kalhung tauve. Hiche jan chu keiho dinga imut louna jan asuh mai tai. Kanu le kapan vailhunna kin abol lhonin, ankong jong ana sem lhonin, keihon jong kipah le thanom tah in kaneh khom uve. Hoinu te nucha vang kiphatlamna le jachatnan adim lhonin, angaichat lhon ipi ham ti jong aseidoh ngam lhon pon. Akiphatlam val lhon jeh chun thipchet in aum lhonin, chun ken jong chapang kahi vangin, Hoinu kadei val toh ahile kaga kikam thepsah in, kiphatlamna ding ima jong aumpoi, injo le kiphalam lhon in natin, kisugenthei kha lhon in nati. Na insung bang bangin gel lhon in lang, ipi nangaichat lhon ham, sei jing ji lhon in, achuti loule keihon ipi ham nangaichat kahetthem jou lou diu ahin, chuteng nalha lhon jong sethei ahi, katin ahi. Ajing nikhoa konin Hoinu te nucha chenna dingin keiho in komin in neo khat kasahpeh un, amani jong hilai muna chun acheng lhon tai. Neh le chah ho keihon kangaitopeh jiuvin, amani nuchan toh thei chan akitoh ji lhon e. Hoinu hi nungah melhoi tah ahin, amelhoi gu hilouvin, mipha chule mihoupi dan jong athem athem, khankho nunkho hemi ahi kit jeh chun, khosung mihon angai thei lheh un. Hoinu te in a kholai leng ding chu akichu tho jing jiuve. Nupi upa ho kholai lenga ahung ji phat leu, kana kipapi jin, Hinlah gollhang ho ahung ji phat leu, nunggu in kana pona jin, kana lungphamo lheh jeng ji e. Hijeh chun goldang hon jong kalunggel chu ahethem un, kei kaum phat le akidalse jiuve. Ahinlah ken Hoinu kalungset lheh vangin, insung khat banga chengkhom kahi kit jeh u chun, kalungsetna thu akoma kaseidoh thei ji pon, guhthim in apul chu kana dou ji e. Nilhah khat hi kachunnun eihin kouvin kajah a, Boi, Haopu, khatvei hung temo, kimoh houlim lim hite, eitin. Chun kei jong kachen, kanu komin, He nu, kajah a ipi thu nasei nom ham, tin kadong tai. Chun kanun jong eidonbut in, Thil khat nakoma kasei nom um intin, hijeh a chu toumun in kiol houlim lim hite kati hi chu o, eitin. Chun ken jong, He nu, thil tamtah jong nasei thei hi chu la em, tin kaga tot e. Chun kanun jong, Boi, mi jouse seiphat chang Hoinu hi kamou dingin kadei lheh jeng e. Amel la hoi a, adung la lhingsetna, afel kit toh ahile, kamounu din kaphatsah mong mong jeng e, nagel thei le, nanga din thum tau hite, eitin. Chun ken jong, He nu, kei sanga nangin thil nahet them joh chu la em, nangin pha nasah le apha hijeng lou ding ham, katin. Chun kanun jong eidonbut in, Boi, ken pha sa jong leng, kei toh damsunga chengkhom ding la kihi louva, hinkhoa chenkhompi ding nangin, hinkhoa ding mongin kadei jin, kadamsungin Hoinu hi, Hoinu chunga hin lunglhai jing nange nati le thukhat hintin, ken pha kasah manin kimoh chen jing lhon le chun, injo le kibolkhel khalou ding ham. Boi, hoitah in nalunggel in, jinei kiti hi hinkhoa khatvei ding bou ahi jeh in, kadamsungin Hoinu hi munpi jou nange, chule kisih jong kisih ponge nati le ithum diu ahi jenge, eitin. Chun ken jong kadonbut in, He nu, ken jong Hoinu hi nolna ding himhim tuni chanin vang kamudoh poi. Amel hoina le adung hoina chu thuchom in kikoi le, asanga len jabol dan jong athemin, ate akhang houpi dan jong athemin, chule khankho nunkho nei mitah ahi kit toh, jindot them numei ahi kit jeh in jong kangaisang lheh jenge. Ama sanga hoijo le phajo, hoiya jong kakimu chom ding ham, tin kagel e, tin kadonbut tai. Chun kanun jong eidonbut in, Boi, hitia chu lung nagel thei le apha lheh jenge. Sot a kona chu nakoma sei ding kana ti ji ahin, hijongle lunghang kha nate kana ti jeh a kana seidoh ngam ji lou ahi. Kagel gel le, Pathen in Hoinu hi kamounu dia hilai muna hi eihin solpeh danin kagel e, eitin. Chun ken jong, He nu, amonga itih le Hoinu thuma nache diu ham, tin kadong tai. Kei chu kana kino kit val dan ahitai. Chun kanun eidonbut in, Boi, ipi le itu ibe ho khom u hitin, chuteng aban chu isei hih diu ham. Pu le pa chondan tho hitin, loupi tah a Pathen dan thenga nakichen lhon na hih ding ham, eitin. Ken jong kadonbut in, Henge he nu, nangho phatsah dan dan chu kadei ahi jenge, ahijongle kei kicholdo tange, katin, kajalna khun chung kajon tan ahi. Noma samang jal dinga kakhun lai chung jona che kahi jing tah vangin, kalungin Hoinu jeng bou kagelin, Hoinu toh kahung kichen na lungkhat le kengkhat a kahung din khom lhon a, chule inchen louchen ho jong ka insem khom lhon ding ho chu kagel le, kipanan kadimset jengin, kachang changin kakihoulimin, abang le kahung nuidoh ji nalai set e. Jan asot thim tah jeh chun, kei jong nomin jan sot samang kajal tai. Jingkho hung vah in kei jong vailou konin kache tan ahi. Sun nilhumin Hoinu jeng bou kagelin ahile, Hoinu ngainan sun sot tuni jong kalhum jou tapoi. Nilhah in kachun le ju, chule katu kabe ho atou khomun, Hoinu thuma che dingin akihoulimun. Tuchapan chabel adomin, Hoinu te thum din, Hoinu teni in chu ajon tauve. Hoinu chunnun jong eiphatsah lhon jeh chun, kakichen lhonna ding nikho tarik ho jong ahung kitep tauve. Thu hi huiya leng ahi ana kiti bangin, keiho chung thu jong chu khosunga akithang soh tan ahile, ahelou koima aum tapoi. Hoinu le Haopu kicheng vah ding ahitai ti thu Ngaijakhol in ajahdoh phat in lunggu in ana pana lheh jenge. Nikhat kakom ahungin, Hoinu ahung seise tai. Ka haopu, ipi lung mong mong nagel a, hiche Hoinu pentah khu nakichenpi got ham? Nang vang nakidang val e, eitin, chuin ken kadonbut in, Khol, ipi ti ham? Khobang Hoinu aphat a, katin, ahinla aman jong eidonbut kit in, mi banga incheng jong hilou, pa jong nei kit lou nalai. Nangho in a hung cheng dingin vang alom jou poi. Phale sele eiho khosunga dinga nangho incheng loi khat hiuva, eitin, chuin ken kadonbut in, Khol, lungset kiti chu hiche chu ahi bouve. Kei jal a aman nop asah a, agentheina ho agelmil thei jongle pha jeng chu la em, katin, ahinla Ngaijakhol in eidonbut kit in, Ka haopu, hoitah in kigel in lang hitang o. Khonung le kisih jongle chun phachom lou ding ahitai ti kihet in lang, tu aphat kijen pet in nungsun jengin, avaichat toh mi banga kachinge, katheme jong tilou, nangho in a ahung chen got jeng hi kei vang kidang jong kasa val e. Hoilang jong avet ham, eitin, ken jong kadonbut kit in, Khol, lungset in Hoinu vang neidemset peh hih beh o. Hoinun imacha suhkhel bolkhel jong anei poi. Keihon kadei jeh uva bou ama jong nom ahi, katin, ahinla Ngaijakhol jong eidonbut kit in, thudih isei phat le koiyin ba ngainom ding ham? Hoinu sanga bolthei nungah ching athem, kidimsetna chepentah khu toh nakichen ding vang pamai kahin sa val e, eitin, ken jong, Khol, mihem jouse Pathen in ajang gop lou ahi. Pasal khat a dinga numei khat bou asem ahije. Pathen in kana ago a pat asem, Hoinu tilou ken koima dang kadei poi, tin kaseipeh tai. Chun Ngaijakhol in jong, Mo a, kangailut jeh a bou kasei thu ahin, nangailou le nang thu thu himai tante, o haopu, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Khol, aphachom lou ding. Kamchah sah a seisei sangin ngadoh hite o. Kei jong kachena ding kin kho aumin potdoh tange, nidang phat dang teng nomin kihoulim kit ta hite, katin, Ngaijakhol dalhan kapotdoh tai. Phat le nikho ahung chalchal in ahile, Hoinu toh Pathen dan thenga kakigop lhonna ding nikho jong ahung lhung tan ahi. Hitichun Pathen le mipi angsungin kalungset Hoinu toh damsung hinkhoa chengkhoma kikhen kit talou hel din kitepna jong kanei lhonin, Pathen lhacha pun eina janggop lhon tai. Gelsangin ahung kikhom mipi jong atam lheh jengin, hijeh chun bongchal ni le vohcha ni kakithauvin, ninglhingsel le tuitah in ankong jong kana sohkhom un ahi. Nilhah in kipa golnopnan lenkhom kabol un, nu le pa, pi le pu, u le nao ahung kikhom kit uvin, loi le pai ngai chengin, kasana khanglhahna nan la ngei tahtah ho asauvin, totbol them hon jong mipi suhlipna din totna jat jat abol un ahi. Pathen lungset in boina jong imacha toh louvin, program chu ahina ding bangin kana bol jouvun, loupi tah in kin jong kachai tauve. Hoinu toh kakichenna pat in mitin ochat le mitin pachat kahung chang tou peh tan, chule Hoinu khankho heithemna jal in insung jong masanga sangin anom chom lheh jeng tan ahi. Ka inneipi Hoinu jindot themna jal in jong kholai leng mihem khuiva kalut abang jing jengin, jingkah nilhah a kholai leng ding mi abei khapoi. Hoinu kalungset val jeh chun lou natong dingin jong kaphal pon. Hijeh chun in ngah a kapansah jin, kanu le kapa toh kei chu lou natongin nisotin in kache jiuve. Jingkah khat hi Hoinun kakoma hitin aseiyin, He o, kei jong lou langa kahung ding ahi, eitin, ken jong, Nao, hibang natoh hah a, ipi nahung got khoh ham? In ngah a napan ji le phajo chu la em? katin, ahile aman jong, He o, kachanga in kangah ngah jong kakhop in set in kachim val jeng tai. Nanung hin jui jing ting lou natong khom le hen kanom e, eitin, chun ken jong Hoinu jah a, Nao, in ngah a napan a an le tui abaisa nana koi ji chu pha chu la em? Natohna kilel lheh ji vanga nangin thil jouse suhtupsa nana koi ji le gimna jouse jong kigel mila nang jal a kitha ol ji chu me, tin kadonbut e. Chun Hoinun jong lhasetah in eidonbut in, Neipui nom lou jongle akhoh poi. Nupa kihi ngal a thakhat a Lou vai jong kikon khom kha lou, eitin chun ken jong, Nao, chuti chun lunggel hih tang o, ka lungset val jeh a genthei tah a lou na natoh ding ka phal lou jeh a kasei thu ahi bou ve. Hitia chena chana lhon khom ding nati mong le kigong in che jeng hite, katin. Chun ama jong kigong in lou vai kon din ka lhon khom lhon tai. Kati chun lou vai ka kon khom ji lhon in, jao lam tin a ka kidai phei phei ji lhon e. I lungset pen nu toh lungto a vailou kon khom chu anom lheh jeng in ahile, phat che lam jong kana he man ji poi. Kilungto tah a heiphung ka sun khom lhon jeh chun, nu ten Christmas a jong nupa jouse lah a kilungto pen le vetjui thei pen tin title khat jong eina peuvin, kipapi nan khutchoi thilpeh jong eina peuve. Nikhat vailou kona ka che lhon le ka inneipi Hoinun ka jah sen, He o, sepai kivetna um ding ahi atiu chu o. Nang jong naga kivetna pha hilou ham, eitin ken jong, Nao, ipi sepai kivet angai poi. Genthei lheh jong leu hen, nang toh lungto a vailou kon khom jing ding ka nom e, tin ka donbut e. Chun Hoinun jong ei donbut kit in, He o, hijong chu apha lheh nan, hijongle khonung khankho ding gel jep ngai chu o. Pathen in phatthei eiboh lhon a, chanu chapa laigil ga eipeh lhon phat le school hung kai nom diu, chuna teng hitia lou natoh jeng a hi i kihinso jou lou diu ahi. Hah lheh jongle government service nabol a ahile, khonung le nachaten mi het het ahet diu, mi phah chan chan jong aphah jou diu ahi, eitin chun ken jong ka donbut in, Nao, hitia chu lung nagel le vang, vangvetna a sepai chu ka kivet mai mai ding hitante, katin sepai kive dingin ka um tai. Chomlou kah in sepai kivetna phat jong ahung lhung pai tan. Hijeh chun ken jong documents angaicha ding jouse ka kipo in, sepai kive dingin ka kalsong tan ahi. Vangphat umtah in kei jong sepai pang thei dingin ka hung um tan. Calling letter ka mu lou lai jeh chun, phat chomkhat in langa um din ka bolnau vang kho jon in ka hung kinungle kit tan ahi. In ka lhun in ka inneipi le ka chun le jo kom in thil umdan ho chu ka seipeh in ahile, amaho jong akipah thei lheh jeng uve. Ahinla kei vang ka kikhoto mama jeng in ka sen ji dalhah a, mun chom gam chom a phat sotpi ka ga vaitham jing ding chu ka gel le hahsa ka san, ka potdoh lou lai vangin ka lhalel masa tan ahi. Hijeh chun phat le nikho ho chu hom tho tah in ka mang in ahile, ni phabep jouvin calling letter jong ahung lhung pai tan ahile, che tei ding chu ahung ngai tai. Jingkho ahung vah teng insung le khosung dalhah a vaikon doh ding ka hi tah jeh chun, insung maicham ka sem khom un, ka nu le ka pan tilkhouna jat jat ei nei lhon in, chuin taona ka mang khom tauve. Insung maicham ka sem jou phat un, noma samang jal din ka jalnau mun cheh ka jon tauve. Kei vang jan sot samang jong jal thei talouvin, ka sen ji le ka chun le ka jo ka lhalel val jeh chun ka kigel gel jeng e. Ka lungset Hoinu vang nomtah in samang ajal tan. Hoinu imut chu ka vet le lungset mel apu lheh jeng e. Ama dalhah a ka potdoh jeng ding chu hahsa ka san, ka kigel gel nan jingkho ka vah lo tai. Jingkho vah in ken jong an ka kimaneh doh in, che dingin ka kigong tai. Chuin ka inneipi Hoinu ka kom a ahung in ka jah, He o, hoilai mun a chen lang um jong le chun, jinei ka hitai ti vang na lunga geldoh jing in lang, nunga hin hel hih beh o na, eitin ken jong ka donbut in, Nao, na kom a kon chedoh ingting ka tahsan umpi thei ding hi hih jong leng, ka lungthim pumpi hi na kom a um jing jeng ding ahi. Ibola hiti ho po chu na sei ji ham? Ven, solam a kona hung sohdoh chungto nisa kho, nilhah le lhum langa molpang ga lep jeng jong le, jingkho hung vah teng solam a kona hung sohdoh kit ji thotho ahi. Chubanga chu kei jong tun na kom a kon gamvang la ding hijong leng, nikho khat teng na kom a kahung kit thotho ding ahi, tin ka seipeh tai. Chun Hoinun jong ei donbut in, He o, min ju don hen lang, khamna thei thil ho boipi jong le, nangin vang hiti ho chu hin bol lou jen o. Ni umna mun jousea Pathen geldoh jing in lang, thil phalou ho vang hin bol hih beh in, eitin Chuin ken jong kadonbut in, henge nao, hiti ho chu bol ponge. Nupa hinkho a hin lhepna jong ahat e ti hi nalunga geldoh jingin lang, lungdet tah in ana pang jing o. Injo le jaothu lamleng ho jeh in khenna kol ni suh khante katin, chuin Hoinun jong, he o, hiti dinga chu neigel ham? Ven, kahinna haina hu um laiseh a, nanga dinga pangdet jing ding kahi eitin. Hitia kakihoulim jing lhon laiyin kachunnun, kate, kate, nangni jong chu chapang dan dan a akimuto kit lou ding nabang jeng lhon e, Hoinu. Nu Haopu avaigei val tai, kigong loi loi lhon in lang gathah tan, eitin, eiti lhon in, chuin Hoinun khoto gei eihung thah in, kei jong kache pai pai tan ahi. Kei jong kaga lhung tan, kaloi kapai ho toh manlou thu ho po kaseiyun ahile, muikho jong ahung thim pai tai. Chuin kaloi kapai ten ajalnau mun cheh ajon un, nomin samang ajal tauve. Genthei kei vang samang jeng jong jal thei louvin ka inneipi ngaiyin, jankho jong kavah jou tapoi. Ajing nikho a kipat in training kabol pan tauvin ahile, genthei kakisa mama jenge. Training laiya gentheina hi kiseithem joulou ding ahin, a inkho a toh jousen vang ahetthem tei diu tahsan aume. Tulai banga kijahmatna ding mobile phone ana umlou lai jeh chun kalungsetnu kahoupi nom lheh jeh vangin upai ana umpon. Janmang mela Hoinu somai ngui hiu hiu kamu ji chu ahiset jenge. Langkhat a ngaija kholin lungset sangpen a kei guhthima eina lungset jeh chun Hoinu le kei khentei ding lungput ana nei jinge. Ngaija khol upa Khampu jong sepai pang ahin, keiho sanga sepai pang masa jo ana hitai. Ngaija kholin upa inlanga hung potdoh dinga akou jing jeng jeh chun Khampun jong chuti akithumin inlang ajon tai. Chun Ngaija kholin upa Khampu komin aseiyin, he o, kei vang kahin jong, hin jong kahin nom tapoi, kithi jeng tale bou kati e, tin asei tai. Chun Khampun jong anaonu komin, boi, ibola hitia chu thu nasei jeng hitam? Na inkhoa ipi lhasetna le lungnop louna nanei ham? Tin adong tai. Chun Ngaija khol jong adonbut in, he o, nakoma sei jongleng aphachom ding imacha aum tapoi, thil jouse hi aphat kipelso ahitai. Ka u Haopu khu lungset sangpen a lungset kana chan ahin, hijongle aman kalungsetna ho eihetthem peh pon. Tun Hoinu toh kichengin ahile, genthei ken ahing laipul hi kadou jing tai. U Haopu se lungmol jeh in kipana jong kanei thei tapon, ka inkho hi gentheina jengin eiphungvuh e, atin. Chun Khampun jong adonbut in, boi, lungthoina ding aumpoi, nalungset pen Haopu toh kajanggop thotho lhon ding nahi, olmo hih in, tin adonbut tai. Chun Ngaija kholin jong a upa chu adonbut in, he o, u Haopun ji neita chu iti keini neijanggop lhon ding ham? Phat jouse kichai soh ahitai, atipeh in. Chun Khampun jong, boi, ken Haopu le Hoinu chu sukhen nange, chuteng le u Haopu le nang nakichen thotho ding ahi, atin. Anaonu chu ngailut jal a hilthem louvin atilse jo tan ahi. Ngaija kholin jong a u komin asei kit in, he o, u Haopu le Hoinu khubang akilungset akingai lhon a, iti nakhen jou mong mong ding ham? Koiman jong khen jou lhon ponte, atin. Chun Khampun jong, boi, hiti hin bol hite, niseh le kei Hoinu koma kholai galeng jing ingting, sun nilhum lhum a akoma kaga tou ji ding ahi. Chuteng nangin kholai miho koma ka u Khampu le Hoinu akingai je tia nasei lele ji ding ahi, atipeh tan. Chun Ngaija kholin jong, he o, nasei bangin kibol jongle kikhen jou deh ponte, akilungsetna lhon asang valin katahsan jou poi, atin. Khampun jong, boi, kasei bang bang chun ipi le bol phot hite. Chuteng le aban banin bol bebe le hen, jolal chu umsam ponte, lungneo hih in, atipeh tan ahi. Hitichun Ngaija khol le upa Khampu chun Hoinu le kei khenteina dingin phat tin le nitin in akihoulhi jing jeng lhonin, Khampu sei banga chun abol pan lhon tan ahi. Kanu le kapa vailou kona chedoh ji lhon ahin, Hoinu in nga a pang ji ahi. Sun tengle Khampu chu kholai lengin Hoinu koma agache jin, Hoinu koma sun nilhum lhumin agatou jeng ji e. Ngaijakhol in kholai miho koma, "Vettauving o, Hoinu khu min hibanga seipha che a, ajipan phat chomkhat adalhah le ka u Khampu toh kidei a, hitia khu phat jousea um khom khom jeng, ka u Khampu jong hiche Hoinu toh ahung kingai a kona in kitia jong behman talou. Hoinu kom jenga phat jousea um um jeng, lungdon aum e, mihemte umchan vang he o. Tahsan thei le khatcha jong um talou. Hoinu jong min genthei pa neilou," tia aga khoto leu, "Kahi hitam," atia khuti pai kit jeng. Pate ten um le alhunna ten khobang lungset uva, louna jeng bon tohsah nom lou uva. Ajipan la tua government service neita, ipi lung mong mong agel a, khobanga khu kisa chavai jeng ahitadem, tin Hoinu ajoh thang lele pan tan ahi. Mi khenkhat chun Ngaijakhol thusei chu atah hitam tin atahsan un. Mi konkhat vang chun atahsanpi pouve. Ahinla phat tina Khampu Hoinu koma che jing jing phat chun mi jousen jong Ngaijakhol thusei chu atahtah hinante tin agel gam tauve. Mi jousen Khampu le Hoinu akingaiya agel jing phat un, "Kanu le kapa koma, namounu Hoinu hi kivet phat uvo. Tulai Hoinu dan hi ahoi tapoi. Khampu toh kidei ji," atiuve tin aseipeh jiuvin, hinlah kanu le kapan vang atahsan thei ji lhon poi. Nikhat hi Ngaijakhol in aupa Khampu jah a, "He o, nasei bang bangin kabolin mi jousen atahsan cheh nai. Hinlah ka u Haopunu le pan vang tuni chan geiyin jong atahsan thei dih lhon poi. Ahile ipi ibol kit ding hitam?" tin adong tai. Chun Khampun jong adonbut in, "Boi, olmo hih in. Ken abol ding dan kahe nai. Nangin Hoinun kei dinga ajih letter bang bangin letter tampi jih inlang, chuteng kalukhap noiya gakoi jin. Ken jong Hoinu kathot tobang banga letter tampi kajih ding. Hiho jouse chu ama lukhap noiya kagakoipeh ding ahi," tin aseipeh tai. Chun Ngaijakhol jong, "He o, hitia chu ibol le ipi phachom ding ham?" atin. Chun Khampun jong, "Boi, nang Hoinu tehpi koma nache ding aja a, henu, ka u Khampu le Hoinu kingai hi tuni chan geiya nahet lou lai ham, tia nagadoh ding. Hoinu tehpin mi seinan vang kahe nai. Hijongle katahsan thei poi. Hoinu hiti chun chon ponte, tia nahin donbut ding ahin. Chuteng le nangin aja a nasei ding, henu. Chutia natahsan lou mong mong ahile, hung ven, ka u Khampu lukhap noiya khun Hoinu letter jong adimset e. Hoinun ka u Khampu letter ahin thot ho abonin aume. Ijem itile ka u Khampu letter jih ho jong Hoinu lukhap noiya khu um maithei inte, natipeh ding. Chuteng Hoinu tehpin letter ho chu ventin atahsan ding. Hoinu jong anodoh ding ahitai, tin aseipeh tai. Hichun Ngaijakhol in aupa sei bang bang chun kanu koma agasei tan ahi. Kachunnun letter ho chu aven ahile, Hoinu khut jih toh kilou asah lou jeh chun aha tahsan thei deh pon. Hinlah letter tampi amu kit jeh chun atah himaithei inte, tin lung agel tan ahi. Chun Ngaijakhol in aupa Khampu adong kit in, "He o, nasei bang bangin kabol kit in ahile, Hoinu tehpin aha tahsan thei deh poi. Ahile tua ipi ibol kit ding ba hitam?" tin adong kit tai. Chun Khampun jong adonbut in, "Boi, nang Hoinu tehpi koma gachen lang aja, henu, ka u Khampu khu kapa le nang napotdoh lhon phat le nangho in in ache jingin, nangni hung vailhun masang jep le bou in in ahung kinungle bep ji e. Ipi abol ji lhon ham, kathusei hi natahsan lou le tuni teng lou langa che ding kisan lang, velhi mong mong in, tia akoma nagasei ding ahi. Chuni khole chun kei Hoinu koma kache kit ding, atehpin atahsan teitei na dinga aroom sunga kalut a, Hoinu kahin suhpeng ding ahi, tin alungthim phalou ho chu anaonu aseipeh tan ahi. Jingkah matah in Ngaijakhol athoudoh in kanu agakimupi tan ahi. Chun Ngaijakhol in kanu jah a aseiyin, "Henu, nakoma thil khat kasei nom in tin, hijeh a chu kahung hi chu o," atin, chuin kanun jong adonbut in, Khol, ipi thu hitam, jingpi tah a hung jingin, atin, chuin Ngaijakhol in jong, Henu, ka u Khampu le Hoinu umchan vang akidoi mong mong tapoi. Ka upa jong in kitia abeh man mong mong tapoi. Hoinu koma phat tin nitina um um jing, ipi lung agel mong mong hitam, akisei le lunghang kit ji nalai. Henu veta. Ka u Khampu khu, kapa le nang napotdoh lhon phat le, na in uva hung jia, sun ni lhum lhum a Hoinu koma bou um ji. Nangni hung vailhun ding kon le bou, in a hung kile bep ji. Kei vang kalungkham mong mong ahitai. Khosung mi hon jong, kihoulim nopna a bou, eiho insung hi einei jing u ahitai. Henu, kathusei hi natahsan lou le, ana ve in. Tuni le vailou kon dingin kisan lang, na in lhang uva, lamkhong phung noiya khun kisel in lang, ve lhip atep mong mong le chun, Hoinu le ka upa Khampu umchan jouse hi namu soh kei ding ahi. Chuteng kathusei ho hi atah ahi, ajou ahi, nahet them bep ding ahi, tin Ngaijakhol chun kachunnu agalhem tan ahi. Ngaijakhol in aha seival phat chun kanun jong, Ngaijakhol thusei hi atah ham, ajou ham, tuni kive mong mong hen, tin Ngaijakhol sei bang chun abol tai. Lou langa che ding bangin akigong doh in, ka in lhang uva lamkhong phung noiya chun atou tan ahi. Chun Khampu akipot jol sel in ka in uva chun achen. Khohe phalou ka in neipi Hoinu room sunga chun pon akhon in, Khampu jong chu agavah lut in, Hoinu chu suhset ding bangin agadai eng tan ahi. Chun Hoinu jong kicha behseh jengin, ahung peng jah jengin ahile, kanun jong hiche ho amu phat chun alunghang behseh in Hoinu jah in, ken la tahsan tah in kana munpin, kangailut val jeh in louna jeng jong kana tohsah nom ji pon, hitobang bep seu hi nahi ham? Vo henu, kati naja val jenge. Najipan nadalhah nakumkho jong sot lou laiya, jolthah nasaipai jeng, hoilang jong hi navet ham? Nagenthei navaichat jeh a nakikhoto le, hitobang bep seu va hi nachon jeng ham? Kei chun lamin ei-otchat jeh uva, jou thu amo seisei u ham, kiti chu atahtah hina hela. Kaginchat bangin um le chun, chubang nakingailutna, hitobang bep seu muva kinei jong kaden, kajah jong achaval jenge, hoilam jong kive ding ham? Jum le ja jong helou, numei chavai. Nang tobang hilai hin cheng thei tapon ati, gangchel in kichedoh jengin, numei jong, nalimlim jong kavet nompoi, tin ahose jah jah jeng tan ahi. Chun ka in neipi Hoinun jong mitlhi long pumin aseiyin, henu, nahet them lou jeh a bou neihoset ahi. Kathemna thu seileng neitahsan lou maithei ahin, hijongle thil jouse Pathen in henanti kadih kamok ijakai. Henu, kasuhkhel ahitah jongle, lungset tah in neingaidam inlang, hilai insunga kon hin neinodoh hih beh o, atin, kap pumpum in atao tan ahi. Kanu jong alunghang behseh jeh chun, nang tobang numei phalou, hilai insunga hin cheng thei tapon ati, gangchel in kichedoh loi jengin, naum sot le phalou ding ahi, atin, asam buchingin amanin asoldoh tan ahi. Hoinu jong alaina behseh in achunnu kom jong jon talouvin, gammang lah chu amo jot jeng tan ahi. Hitichun suhna ding jong helouvin, gammang noiya chun avah lele jeng tan ahile, muikhu ahung jengin kichat tijat nan adimin ahinkho man dan genthei kisah toh ahile, sennao bangchan akapkap jeng tan ahi. Akichat val jeh chun thingphung lim noi khat chu abelin, hilai muna chun kihot pumpum in atou tan ahi. Thi jeng ding bou chu anom tan, amatah kitha jeng ding chu agel kit le, leiset a jong nopna hinkho kimu jou talouva, tonsot gotmuna aum jeng ding chu agel thei kit tapon. Hijeh chun gentheina ho jouse mitlhi pumin athoh tuntun tan ahi. Gamsa banga gammang noiya achangseh a hinkho aman jeng vangin, numei ahi jeh chun kichatna le lungneonan adimin ahile, lainat jeh a ka ding jong akicha kit in, thilong chutchut le nguijin jenin, jingkho hung vah ding kal ngah lelin genthei tah in hinkho amang tan ahi. Phat chomkhat jouvin jingkho ahung vah in ahile akipah lheh jenge. Jan hi nilhah a kona an ne talou ahi jeh chun, agil jong akel val tan, atha jong alhom in, haisam pai ding chu ahitai. Chun Hoinun jong neh ding gammang lah chun ahol lele jing tan ahile, mun khat a chun sohluga ana um in, aman jong hiche sohluga chu kinsuna din ane tan ahi. Chun ama jong atha themkhat ahung kidodoh in, chuphat in ahung kipatdoh kit tai. Ahung kipatdoh kit jing vangin, hoilai mun jon a, hoilai a che kigo kahi ham ti jong ahepon, ama dondon in ahung jing e. Ngaijakhol le upa Khampun alungtup lhon, amolso lhon tah jeh chun, alangkhat in ana kipah lheh jeng lhon in ahi. Hoinu chun nun achanu thoh natna ho agel le, alung in apo jou tapon, Hoinu khankho ding agel gel nan, alungchang apohkeh in thina chan gei ana lhung lo tan ahi. Hoinun jong gilkel dangchah a kathi kah nge jin, kho khat beh kilhung tei hen tin, lel lheh jeng ta jongle, kihambolna neitah in ahin mano jing jing e. Nilhah khojin ding konin, gal a konin kho khat chu aga galmu tan ahile, seitheilou kipahnan adimset jing e. Ahinlah gilkel dangchah a thoh lel val tah jeh chun, tha le jung jong anei tapon, hilai khochan kenglam jot kit ding jong chu alunglel mama jing e. Chun Hoinu jong kigel in, hilai muna hi gamsa banga kamoh thi den jeng ding hitam, ole kathanei sunsun a hi, hilai khosung beh khu vahlut tei ding kagot ding ham, tin amaiya mitlhi long pumin akigel tan ahi. Gamsa banga gammang noiya moh thi kam jeng ding chu anop lou jeh in, tenggol khat akiphun athanei sunsun in, khosung aga galmuna chu ajon kit tan ahi. Jan nidan 8 vel lah hin hiche khosung chu aga vahlut tan ahi. Atha achol val phat in adinna mun in alhun, thoudoh jou talouvin amoh kijam den jeng tai. Upa khat hi kholai alenna a kona in lam jona ahung kile kit in, ahung kile kit lamin Hoinu khohelouva ana kijam chu ahin mudoh in, lou changkham ho tou hinte tin agel kit in, hijeh chun adalha paipai tai. In alhun in insung mite ho koma hichepa chun athilmu ho chu asei tan ahile, inkote chun koi ahi ahet nom un, hijeh chun Hoinu ve dingin ache tauve. Hoinu chu hoitah a avet leu, akhosung miu ahilou chu ahedoh tauve. Chuin amahon jong koi ahi ahet nom un, chule ipi jeh a hilai muna chu ana moh kijam jeng ham ti ho chu ahet nom jeh un, akihoupipi jeng un ahi. Ahoupipi jeng vang un Hoinu chun kamcheng khat beh in jong ahin donbut thei tapouve. Ajeh chu Hoinu chun gilkel dangchah athoh lel val jeh le alunggel genthei valna lama khohelouva ngoilha jeng dan ahitai. Chuphat in amahon jong Hoinu chu athi hitam tin asou ho chu athampi un ahile, ahing nalai ahi chu asouva konin ahedoh tauve. Amahon jong ipi hile Hoinu chu in a kipophei hen lang, kijendam le achung thu ho chu kihechen tante atiuvin, Hoinu chu apophei tauve. In alhun jouvin akipei khocheng jeng un, lou le ai ho le an le tui bolpeh loi aum un ahile, Hoinun jong athoh lelna chu nom ahin sa jep tan, houpi thei in jong ahung um tan ahi. Chuphat in inneipan Hoinu chu ahoupin, Boinu, nang namin ipi ham? Chule boina ipi nanei ham? tin adong tai. Chun Hoinun jong adonbut in, Hepa, kamin Sarah ahi, tin athusim ho chu abanban in aseipeh tan ahi. Hoinu hin injo le ka inkoten eihin nunghol khauvinte, ati jeh a, amin jong Sarah ahi tia asei ahitai. Hoinu hinkho thusim ho ajahdoh phat un, amahon jong alungset thei lheh jeng un, amitlhi akitheh leu jeng tauve. Hichete insung mihon Hoinu akhoto jeh un, Hoinu jong alungmong in, hijeh chun hilai in a chun aum den tan ahi. Ajo khamkham in toh le tham ho jong inneite chu akithopi jin, vonsop insung chale ho chu nitin a ahin boipi jing tan ahile, aumna ten jong angailu lheh un, apotdoh ding jong chu aphal tapouve. Hichana gentheina hinkho ka inneipi hoinun athoh lam chu ken vang kana hetphah peh pon. Hijeh chun kalungset hoinu somai mel mu nomin phat le nikho kasimsim jing jin, kaumna muna konin alenna lhang lam kagaldot jinge. Ka inneipi kangai val jeh le asomai lhaisil sel mu ding kanop val jeh chun, ken jong nikhat hi lamkai ho komin suti kakithum tan ahi. Kalamkai hon jong kathusei chu einoppi un, lhakhat kalval vang nahung um theilou ding ahi tin eithumop uve. Lhakhat bou suti eipeh jeh u chun phat chu chomval kasan, hijeh chun lhani beh suti neipeuvin tin katao kit e. Ahinla kalamkai pauvin kajah a, nang nahi jeh a bou suti kapeh nahi. Thuboi lai ahi jeh a koima suti kipeh nom lou ahi. Hijongle nangin suti khatvei cha nathum khah lou lai jeh a kapeh jeng nahi. Lhakhat sung suti kapeh hi lung-oi selin kilah inlang, na insung mite toh kipah le thanom tah in gakimuto tauvin, lung nachimin hinkho hin mangin lang, kateppeh phat le nikho alhin teng vang hung kinungle kit jengin, kateppeh phat le nikho vang nasuhpel theilou hel ding ahi tin eiseipeh in, ken jong lhakhat sung bep bou hijongle ka inneipi melmu nomna jal chun suti chu kahin kilah in, in langa potdoh dingin kakigong tan ahi. Jingkho hung vah le kabolna vangkho jona che ding kahi tah jeh chun ka inneipi hoinu a ding le kanu le kapa a ding von tampi kachohpeh in ahile ka bag ho chu adimset jenge. Kaloi le kapai hon eidai jun, bai, ipi pi jong poh ding nati ham, achao ding nabang jenge, eitiuvin, ken jong ka inneipi a ding le kanu le kapa a ding von themkhat kachoh ho le kei von ahi bouve tin kadonbut e. Jingkho hung vah in kei jong kabolna vangkho jon dingin kahung kipatdoh tan ahi. Lamlhungin kahung kigelin, hoinu somai melmu a kavon chohpeh ho chu peh ding kal kangah lel lheh jenge. Nilhah langin kei jong khosung kagalut tan, ka in mai u kapha in, hoinu, hoinu, tin kasamsam jenge. Ahinla kajopa le kachunnu tilou kotmai a chun koima dang ahung dahdoh aum tapon ahile, kalung adongin, hoinu hi angol thim hija, chubanga kikoukou jenga jong hung vahdoh lou hel ham. Ole adammo khat tou ahi jeng dem tin lung kagelin, chuin kei jong kalhailut paipai tai. Kakihei lele jeng vangin, ka inneipi hoinu kamudoh dehpoi. Chuin kei jong kalung adong lheh tan, kanu le kapa chu kadongin, hoiya hoinu che a, tuchana hi ina hung kithah lou lai ham, katin ahile, kanu le kapa chu athipchet jeng lhon e. Chuin kei jong kalung ahangin, hoinu hoiya um ham, kati chu najah lhon lou ham, katin kakisen jah jengin ahile, kapan olchan eihin donbut in, boi, hoinu ina umlouna kumkho asot tai tin eidonbut in, chuin ken jong kadong kit in ahile, tua hoinu hoiya um hitam, ipi jeh a jammang thei ham, kaumlou kah ipi nana kisei u ham, katin ahile, kapan eidonbut kit in, haopu, nachunnu hi kidoh o, ken jong imacha kahephapoi eitin, chuin ken jong kanu chua chun, henu, hoiya hoinu um hitam, hoinu toh ipi nakisei lhon a jammang jeng ham, katin ahile, kanun eidonbut in, boi, hoinu chung thu hi nakoma seilang neitahsan lou maithei ding ahin, hijongle neidoh jeh in hin sei tange. Ven, haopu, napotdohna lhagup bep chena laiyin khampu toh akingai lhonin, kholai min houlim nopna bep in einei jeng tauve. Amasa chu ken jong kana tahsan jilou ahin, ngaija kholin khampu toh hoinu lekha kithottona jouse eivetsah phat a bou atah ahi kahin hetthem bep ahi. Chule khampu toh aumchan lhon jong kamit tah a kamu phat a kathangtom val a kana nodoh jeng ahitai, eitin. Chuin ken jong kachunnu jah in kaseiyin, hoinu le khampu lekhathot nati ho chu hoiche hi ham, neihin vetsah in tin kaseitai. Chuin kanun jong lekhathot ho chu ahin ladoh in, kave tan ahi. Kavet le ngaija khol khut jeh ahi chu kahedoh pai in, kei jong kalunghang val in kakisen in, tuni lhah mama a ngaija khol chu kaga tha ding ahi katin, Ahile kapan eikhamin kajah, Boi, Bible in tolthat hih in, nabolsete chu phatthei boh in ati khu najah khah lou ham? Chule kiphulah hih un, Pathen lungsatna din pedoh jouvin, ajeh chu Pathen lekhabua phulah chu kei kin ahin, keiman lethuh nange tin Pakaiyin asei e. Boi, lunghang lheh jongle chun bol hih beh in, mi phalouvin nikho khat le aphatlou ga akimu thotho ding ahi nai eitin eilhemin ahi. Hijeh chun ken jong kalung ahan lheh jeng vangin kakitem hamham tan ahi. Kanu komin kaseiyin, He nu, nana khanga thuging jouse hi adih jenga nagel ham? Thil hi mo bolbol lou ding ahi. Mihem pap alen alen jeng ahi. Hilai insunga Hoinu avela nanungpui kit kahseuvin, kei vang kadam sungin jong hung kit taponge katin, lainat tah in kahung potdoh tan ahi. Kapan kanung chu ahin delin kajah, Boi, kamounun eidalhah bon. Hibanga kithoh lela idinga nang kisan geiyin neidalhah got kit jeng u hitam? Boi, ipi la hungin kihou u hite eitin, chun ken jong kapa komin, He pa, hung kinungle kit lou dinga che kahitai. Lunglhaiselin kinungle jengin, Hoinu jaolouvin kei mong jou ponge. Kachapan gentheina hinkho manghen nati lhon jeh a, Hoinu nana deldoh lhon hilou ham? Tuchun lungmong selin chengkhom lhon tan. Hoinu nanungpui kit kahseuvin kei vang hung kinungle taponge katin. Chun kapan kajah, Boi, napa kei khankho ding jong hi neigelpeh inlang kasei hi neingaipeh tango. Hungin ken Hoinu chu holdoh kit nange, ken jong Hoinu ka it lou nahisah ham? Eitin akap jeng tan ahile, kapa kana ho chu kave jou tapon. Hijeh chun kei jong kakinungle kit tai. Chun kapan kanu chu themmo achanin ahile, hana in akinah alo lhon e. Hitichun khat a khat jong upoh nom louvin thipchet in kaum tauve. Jan sot nungin kakigelin, Hoinu ngainan kakap kap jeng tai. Kachedoh ding kona kakivailhah lhonna jouse kalunga ahung kilangin, chuteng noma kalenkhom lhon lai nikho ho jouse jong kalungmit lhan kamun ahile, kalai ana valin, sennao bangchan kakap kap jeng tan ahile, angoldoh pai ding chu kahi jeng tai. Kagelna langlang lunghelnan kadimin, kavetna jouse chu Hoinu toh kanop len lai nikho ho geldohnan kaneijin ahile, lhasetnan kadimin, jingkho jong kavah jou tapoi. Lhakhat sung chuti kamu jong chom kasah vangin, jan khat jong chu sot kasa mama jengin, jan khat seh jong chu kei din kum khat sangin jong asot lheh jengin kahe. Kei jong kakingaiton, khosung hin kium sot le injo le lunghelnan kithi lo khante katin. Hijeh chun jingkho hung vah le kinungle kit din, kei le kei kakiphatsah tan ahi. Ahinla kapa khankho ding kagel kit le kave jou pon. Hijeh chun um ding le kinungle ding chu hoijoh lhen ding ham, tin kalungkhampi lheh jenge. Hitichun lunlhi pumin kakigelgel jengin ahile, kalai jong anan, kalha jong ase valin ahile, um sot ding chu kanom tapon. Hijeh chun jingkho vah in kanu le kapa jong kache ding jong hetsah talouvin, guhthim chan kahung kigongdoh in kahung potdoh tai. Pasal kahi jeng vangin, ka insung thusim ho chu kagel le kalungin apa jou mong mong pon, hijeh chun lamlhungin kahang kap lhung kei e. Nilhah langin kei jong kalhung tan ahile, kalamkai pau chu ana lungdong lheh jengin ahi. Kakoma ahungin eidongin, Haopu, lhakhat sung chuti kapeh a chu achom val e nati hilou ham? Ipi jeh a nahung kile pai jeng ham? Ole nagel sanga nakhosung u chu ana nommo lheh jeng ham, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Sir, nasei chu adih e, katin. Ken jong kahinkho thusim ho chu abonin kaseipeh tai. Kahinkho thusim ho ajahdoh chun aman jong eilainatpi lheh jenge. Hiche nikho a kipat chun leiset hinkho jong kaman nom tapon, hijeh chun thi jeng ding bou kanom tai. Ahinla kahinkho chu kei nop thua thi thei jeng kahi kit lou jeh chun, hah lheh jongle kachan dinga eigonpeh u Hoinu ngai puldouna chu mitlhi long pumin kahin thoh jing tan ahi. Kahinkho asot chana kagentheina kibelap cheh cheh ding ahi kahet phat in, kei jong kalamkai ho koma kachen, Kashmir langa transfer eibol diuvin kagasei tai. Chun kalamkai pa'n eidonbut in, Haopu, angol a nahi ham, naloi napai ho koima Kashmir langa che nom louva, che dinga kisol ho jong dipdam puma hinkho mang uva, ipi lungmong mong nagel a hitia chu nasei jeng ham? Ken le eiho i umkhom leu nom kasan, ahile kei koma na um hi nachimval hitam, eitin. Chun ken kadonbut in ajah a, Sir, nang koma ka um jeh a kasei jong ahipoi. Kei jong nang koma ka um le kalung jong among in nom jong kasa lheh nai. Ahinla tun vang gal bol ding bou katha anom tai, katin. Chun kalamkai pa'n jong eidonbut in, Gal bol louva sum isan u hi phajo lou ham, gal bol ding chu ipi nathanoppi ham, eitin. Ken jong, Nakoma kahinkho thusim jouse kasei jou tan, neihesoh kei nai sir, katin. Ahile aman jong, Haopu, nathusei hi kanoppi le gangchel a nahinkho kichai jeng ding ahi bouve, chusangin cheda jengin. Ven, leiset chunga hin koima alunggel achamkim ngaipoi. Leiset chunga hi numei dang jong umlouva nagel jeng hitam? Senji toh kikhen chu koi dingin jong hah lheh nante. Hinlah pasal nahile lungpi jong keng inlang hah lheh jongle gelmil mai tan. Einin numei dang ahoi apha nanga dinga ihel ding ahi, eitin. Ken jong kasei kit in, Sir, nei ngailut jeh a nei thumopna cheng chu adih soh kei e. Hinlah ken vang hoinu tailou numei dang kadeipoi. Numei dang himhim jeh in jong nei taponge. Ngailutna neitah a nei seipeh ho hi adih soh kei nai. Ipi chu hile sir, nei ngailut tahtah hile kathusei hi nei noppi inlang, kalunggotna mun in nei sol jeng tan, katin. Ahile aman jong, Kangailut val jeh a thu chujat kaseipeh nunga nangin nagel thei deh louva ahile, ken ipi ba kasei ding ham? Nalunggotna muna chu kasol ding himai tante, eitin. Kahatao val jeh chun kalamkai pa'n jong kathusei chu einoppi tan. Hijeh chun kei jong Kashmir langa che dingin kaum tai. Kashmir langa che ding katha anop val jeh chun, jingkho hung vah loi le tin, jingkho hung vah ding kal chu kangah lel lheh jenge. Jingkho vah in kaloi kapai ten kei chu thina mun jona che ding danin eigel un, kapotdoh ding chu ei-it lheh jeng uve. Kei vang kalungtup molso ding bangin kakigel in ahile kakipah lheh jeng kit e. Chuin kei jong thanom tah in kakipatdoh in, flight a kache ahi jeh chun chomlou kah in kalhung pai tai. Kagel sangin Kashmir chu adap lheh jengin, sun le jan jong um chom louvin, buh bang adimset jing jenge. Kalunga kana ngaito dan chu ahile, Jammu and Kashmir sung hi abona India ten atoupha uva, border dunga Pakistan te toh kikapto ji dana kana gel ahi. Amun tah a kaum phat in thil umdan ho chu kahethem tan, amin maimai a India map a Jammu and Kashmir kikoi danin aum bep e. Ajeh chu akeh khat tobang hi Pakistan ten atoupha uvin, Muslim thingnoi galguh bol ho jong ajat mi ho lah a chun apansa jiuve. Eidou diu thingnoi galguh bol ho atam jeh chun lungmonga hinkho manna ding phat vang aum thei tapoi. Sun le jan in kiging jing pumin hinkho kamang un, phulou helouvin Muslim thingnoi ho toh kakikapto jing un ahi. Kei vang thi ding jong ging louva, kahinkho phal thengsa kahi tah jeh chun, alangkhat in dou ding melma asang ajan tam jeng jongle lunglha louvin hinkho kamang thei thouve. In langa um kapan amounu hoinu a-it val jeh chun, in le lou jeng jong don thei talouvin, hoinu ahol hol jeng tan ahi. Magazine ho le TV news ho a hoinu ahol hol jengin, ahinlah hoinun amin Sarah tia ana khel tah jeh chun, hoinu hekha koima vang ana um tapoi. Chuphat in kapan jong alunga agel in, kamounu hoinu hi athi amang jong hitante, hibanga kihol hol jenga jong kimulou, Koiman la hoinu ka hekhai tilou. Gammang lah dunga hi gamsa banga moh thi den hitante atin. Hijeh chun hoinu het jing nadin ka inkom uvin, hoinu janglum song jong adopeh tan ahi. Hoinu janglum song adopeh a pat in, jansel a amangin hoinu chu amumu jing jin ahile, kapa jong alung anom thei deh tapon, alunga angaiton. Hoinu hi kachunga alunglhai louna um ahi jeng dem? Ole ba hoinu hi damna lai joh ahi jeng dem tin agel tai. Hijeh chun khosunga tehse khat koma agachen, ajan manga thilmu ho chu aseipeh tan ahile, tehsepu jong kapa komin hoinu hi athi a nagel vanga damna lai joh dan ahi tin aseipeh e. Chuin kapan jong kanu komin, nangin kamounu deimon lang delmang ta jongle chun, nachapa le ken vang hoinu kalhangai jing jing lhon nalai e. Chubang kamounu fel a aphat phat toh nanodoh jing vang he o, naki-oisam e, atin. Kanu chu ahousen ahile, kanun kapa chu kapa jah in aseiyin, ipi dinga kei nei ngoh ngoh jing ham, kana hetthem lou jeh a bou hichan hinkho hi iphah lou ahi bouve. Kathilbol hi kei jong kakisih val e, haopupa. Hoinu koma kabolkhelna ho jouse jong ngaidam kathum nom e, ngaidam kathum kahsen. Kahinkho mandan jong hi nom thei taponte. Haopupa, ibailo diu ham? Kana bolkhel jeh a i-insung hinkho ahi ti jeng hi kei jong kaki-oi himhim tapoi. Nangma ma hung kipei kit inlang, hoinu hi adamna lai ahina le holdoh teitei ding ngaito tan. Achuti loule insung hi mangthah pai ding ahitai, tin akap jing tan ahi. Chun kapan kanu chu alhamonin, haopunu, phat chesa nung gel a kapi jong angai deh tapoi. Ken namounu chu holdoh kit nange. Lungneo hih inlang olmo lou jenin, hoinu kamu kahsea kei jong kahung kile kit lou hel ding ahitai, atin. Hoinu hel hol dinga kapa avaikon doh kit tan ahi. Kachunnu changseh in a kadalhah phat un, lunghel lunglen nan adimset in, chule phat masa a ana thilbol khelsa ho chu agel kit ji le themmo akichan jin, hijeh chun akap kap jing ji e. Amounu anung mu kitna a koma ngaidam athum teitei na dingin jong phat jousen taona amang ji e. Langkhat a Sarah in jong mi in a um um jeng ding chu agel le hahsa asan, hijeh chun aumna inneipa komin, He pa, nakoma thil khat sei jeng ting, nei noppi un na, atin. Inneipan jong adonbut in, Boinu, ipi thu ham hin sei tang o. Nasei jou phat le nathusei ho kigel in tin, chuteng kanop ding hihen lang, kada ding hijongle kicheh talou ding ham, tin adonbut tai. Chuin Sarah in jong asei kit in, He pa, ahithei le nurse training kijil ngap tale kati chu o, nei phatsah le jinga kona che ding kati ahitai. Ipi ti nagel em, tin adong tai. Inneipan jong adonbut in, Boinu, hilaiya i umkhom leu nom ahila em? Keiho dinga jong pha a, nang dinga jong phajo lou ding ham? Ole hilai insunga hi na umchim khat tou hitam, atin. Chun Sarah in jong, He pa, hilai insunga ka um hi ken jong nom chu kasa mama jeng nai. Ahinla nang jong nateh tan, nikho khat le nangin neihin dalhah leu, kei hi ipi kati ding ham? Nachaten eikhoto jongleu, namoute le natute ho ngailutna la chang jou pong ting. Chuni teng chule suhna ding helouva, gentheina tincheng avela kathoh lo kit ding ahi. Hijeh chun tu petpet in kahat lai nikhon ken jong khonung le kakihinsona thei ding lampi kihol jo tange, tin adonbut tai. Chun inneipan jong Sarah jah a aseiyin, Boinu, nangin phante tia nagel le apha himai lou ding ham? Nurse training najil ding chu himai tante, atin. Hoinu thusei chu aphatsah peh tan ahi. Ajing nikho a pat in Sarah in jong nurse training ajil pan tan ahi. Nurse training ahin chai soh phat in hospital a natohna jong ahin kimu pai tai. Hitichun tahsa dammo a dam ding ngaiya pengpeng ho jenle in ahung pang jing tan ahi. Mi fel tah le ngailutna nei tah a natong mi ahi jeh chun, anatohna muna doctor hon jong alungset lheh uvin ahomtho thei lheh jeng uve. Chuteng dammo kijen dinga hung ho jong chun Sarah chu ana deilhen jiuve. Sarah phatna le gunchuna ho jal chun anatohna hospital chu aminthang lheh jeng tan ahi. Hijeh chun mi jousen hospital dang ho jouse sangin jong Sarah natohna mun hospital chu angaisang un adeilhen pen jiuve. Kei vang galkap ding bou katha nomin, hijeh chun galkapna ding mun jousea kakalsong jingin ahi. Thina thei ding mun hoa jong kichatna le tijatna ho kanei thei tapon. Hitichun hangsan tah in malam kano jingin kapang jing jinge. Kaloi kapai ho akichat uva ajam jongleu, kei chu kajam ji pon ahile, kaloi ten mi lunglen danin eisei jiuve. Ahinlah khenkhat chun lhohlhing lou angol thim bangin eigel kit jiuve. Kei chu ngol jeh le lunglet jeh a galmite anga nungchon louva hangsan tah a panla jong kahi dehpoi. Kahansan val jeh chun kalamkai hovin gal lamkai a pang dingin eilhengdoh un, hijeh chun melmate toh kidintena mun jousea ken kalamkai jin kana kikapto jiuve. Kaumnau Kashmir gam a kona ichennau thinglhang gam lei hi ilunga iga nunggel le amang jinjin jengin, sim le mal a um bangin akikingaito jeng ji e. Hoinu ngainan jansot samang kajal thei ji pon ahile katahsa jong akim tultul in agong tultul jeng tai. Kagim val jeh le kachol val jeh a kana imut mil kom jongle khangjing kathou jou ji pon ahi. Ka inneipi Hoinu la athi ham, ahing ham, ti jong athu ala kaja pha tapon ahile, kei dingin janmang jeng jong nopna himhim aum thei tapoi. Nupa lungkitoh tah a chengkhom ho kamu ji teng lhasetnan kadim jin, kei goldeinu hoiya vaitham nahi tam, tin kasamsam ji e. Kalunggenthei val jeh in an le tui jeng jong kahol thei ji tapon, angol toh kabang jeng tai. Jan khat hi kakigelgel jengin ahile, kalai chu ana val jengin, chuin ka-o changin kaseiyin, Hoinu, idinga sepai pang dinga neina sol a kalungset val jeh a nathusei kana jui le, kachedoh kah nangin neina dalhah jeng hitam? Hoinu, kadalhah ding kona ikivailhahna kamcheng ho nalunga hung lang ji lou ham? Hoiba ham ikitepna thim thu, ibola hiti ding bep ma hi nupa hinkho neina manpi khoh ham? Nami lungsetna chu keiya kona kitolmang ngap hitam? Hitia gentheina hinkho thoh ding bep ma ibola kasen ji nahi tia neina lungmonsah ham? Chunga chungmu vanlaite nupa bon lungto a alenkhom thei le, eini idinga khoili teni nupa banga lungkhat le thakhat a bulkhom theilou ihi lhon ham? Boi, nagontohsa puldou hinkho hi genthei ken vang kajui them jou poi. Neihung ve mong mongin nalung oi mong nantem. Hibang hinkho kathoh ding lam ana helang, nang dalhan ana vaikondoh ponge. Najan mang be in kagenthei hinkho hi hin mun lang, genthei khankho dingin jong lungkham ji tangem. Khatvei beh jong kajan mangin hung kilah inlang, he o, kap hih in tin neihung lhem o. Napuldouna a kathi jeng ding hi pamai neisah lou ham? Chunga cholthanu jengin jong eive jou tapoi. Boi, kahin lungsetna asan val jeh in, sakhen khat jeng jong nang ngaimil ni kahin nei thei ji poi. Athi nahim, adam nalai nahim? Khatvei beh kajan mangin hung kilah inlang, tong neihin don tangem, nalungset pen kahi hilou ham? Tun thongnun eise lo tai. Boi, nalunglhai mong hinam, kei vang kahin nom tapoi, kahinkho asot chana kagentheina jong sao ding bou ahi. Boi, adam nalai nahile khatvei nei kimusah inlang, kamaiya lunthi theng hung lunglha hi hung thihhul tangem. Nang tailou koiyin eithihhulpeh ding ham? Eihethem jing nang, kalunggel kaseidoh masanga jong eina hetthempeh ji, kasen ji nangin ipi jeh a sennau banga tua nei kasah jeng hitam. Boi, athi nahi tah jongle, khatvei beh nalhao lhan nei kimusah inlang, nei vailhah tangem, chuteng ken jong nanung hin jui tange, tin kap lai bang thei louvin, sen nao bangin kakap kap jeng tan ahi. Kasen angkoi Hoinu kangai val jin, ni le lha jong kalhum jou ji pon. Jan teng jan kho jong vah jou louvin kakap kap jin, sun teng sun sot tuni lhum jou louvin, puldou nan kangoi den ji tan ahi. Phat le nikho jouse lunghel lunglen puldou lhaset kanan kamangin, hiti chun lonlhi pumin gal kahin kap jing tan ahi. Ka inneipi Hoinu kangai val jeh chun gal kapna mun hoa jong phat khat phat khat tengle angol kabangin, ipi kabol a hoiya kaum hitam ti jong hethei lou khopin kana um ji e. Ka inkhoman dan ho chu kaloite khat in eina ve jou ji pon, hijeh chun nikhat kakoma ahungin kaja, Bai, ipi lung mong mong nagel a phat tin le nitin a lonlhi puma hinkho hi naman jing jeng hitam, eitin, ken jong kadonbut in, Bai, leiset chunga asen angkoi ngailou koi um ding ham, ven ka hinkho hi hiti hi ahi, katin. Kathusim ho chu kaseipeh tan ahi. Chuin aman jong amitlhi akitheh pumin kaja a aseiyin, Bai, nasen ji chu ngai lheh jeng jongle chun, iba nalo ding ham, athi amang jong hitante, athisa nagel gel a nagenthei pipi jeng chu natahsan jong ajo lou ahitai. Hijeh chun nangin jong hah lheh jongle gelmil inlang, laidang joh leng maitan. Chutile nalainatna ho jong ol ol in hung bei intin, chuteng noma hinkho jong naman thei ding ahi, eitin eilhem e. Ken jong kadonbut in, Bai, laidang leng ding hileng sot in leng inting, Hoinu kangaina jong sot in bang tange. Ahinlah ven, Pathen in kanah go a kona asem Hoinu tailou ken goldang lungset kachan thei poi. Ama louvin kei mong jou ponge. Kalaicha geijin jong Hoinu kalungset namang pontin, ama ngaina a kamaona jong tang thei deh ponge. Katahsa hi abei teng le bou, Hoinu kalungsetna le kangaina jong mang thei bep ding ahi, tin kaseipeh tai. Chun aman jong eidonbut kit in, Bai, aphachom lou ding nagel a, hitia hinkho naman jing jeng vang hi kahin ve jou ji poi. Hoinun nalungset lou jeh a nadalhah hichu le em? Lungset dihtah a nahin lungset hile, gentheina jouse jong thoh galkai intin, hahsa lheh jongle nang dinga lungdet tah a pang hamham ding ahi. Nakhankho ding jong gelpeh louva nadalhah ahitah le, ibola nangin nakapipi nalai ham? Ven, kum le lha jong athah jou tai. Hijeh chun nangin jong lungthah keng inlang, nalungsetnu chu gelmil maitan, eitin. Chun ken jong kadonbut kit in, Bai, kum le lha thah jongle ken vang lungthah kakeng thei poi. Lungset sangpen kapehsa Hoinu a konin kami lungsetna hi ladoh jou taponge. Ama puldouna jeh a kahinkho kimoh chai ding hijeng jongle khoh kasa deh poi. Kalungsetna kahinkho lhunga katuh det pou le, dei anglai chan ta jongleng, thoh lhung dinga kigel lha kahitai, katin. Chun aman jong eidonbut in, Bai, hitia hi hinkho naman jing le, aphat lhing louva nahinkho jong kimoh chai jeng thei ding ahi bouve. Hoinu pul nadou jeh in angol nabangin, gal le tol muna la kichat tijat jong nahe tapon. Iti hitia hi hinkho naman jing jeng thei ding ham? Kigel phadomin, mihem hinkhoa koi ba ham phat tina nopsahna le kipahna mu jing jeng ding? Kei bou lunghel puldou manga kahipoi ti geldoh inlang, nakalai lonlhi jong thih hul maitan, eitin. Chun ken jong kadonbut kit in, Bai, kei vang hin ding sanga jong thina gam lhun ding kal ngah lela kahinkho hi kaman ahitai. Kei vang kahin nom mong mong tapoi. Leiset a kahin lo jong um kasa tapoi. Puldouna le kana jenga hinkho mang ding bep ma, leiset mihem a kahung kijil jeng hi kalunga kagel kom le kagel sao ngam jipoi. Kathi nikho teng kalungnatna jouse jong mang intin, chuni teng chule kei jong noma kalen bep ding ahi, katin ahile aman jong eidonbut kit in, Bai, ibola hitia chu lung nagel jeng ham? Ven, Hinkho sunga athupi pen hi damtheina hi ahi. Dam ding ngaiya damlou ten bon, lou them ai them ho angaichat uva, adel lele thei leu, henasa helou banga, nangin ibola hin sanga thi chu nalhen jo ham? Midammo miveise ho, adudu jong ane thei pon, aloi apai lah jengin jong lungna chimin apang thei ji poi, ti geldoh inlang, nadam lai, nahat lai nikhon kipah inlang, nangma kisugenthei bebe tahin. Nom inlang da jongle chun, nikho khat le nathi nikho hung lhung thotho ding ahi nai eitin. Chun ken jong kadonbut in, Bai, nasei jouse chu adih soh kei in, jui dinga lom mong jong ahi cheh nai. Ahinlah kei vang kahin nom tapoi. Ajeh chu kahinkho hi midanga sangin jong ahah dih e, ipi hile olin kihoulim kit ta hite katin, chun aman jong eidalha tan ahi. Kei jong kakigel in ahile, ka hinkho man dan chu kakidei tapon ahi. Chuphat in ken jong Hoinu mil ding lung kahin gel tan. Ipi bol leng Hoinu hi kagel mil thei dem tin, kalungthim in kakisaboi pan tan ahi. Ahinlah Hoinu mil ding tia kalunga kaha gel lai chan in, Hoinu kangaina asang deu deu uvin chule phat masa a kanop len lai nikho ho lungmit lhan ahung langin ahile, koimil tah sangin Hoinu kalhangaina chu akhang tultul in ahi. Hijeh chun kalunga Hoinu mil ding kanop lheh vangin kamil jou deh pon, ka inneipi puldounan hinkho kamang jinge. Nikhat hi Muslim thingnoi galguh bol ho toh kakikapto kit un ahile, vangset umtah in kakeng langkhat ahin kap khauvin kathoh lel val jeh in kamai tol jepnan kanei jeng tai. Thodoh loiya galmite chu kap kit ding kalunga kagel vangin katahsan ajou tapon, hitichun thodoh jou talouvin kamoh kijam jeng tai. Chun kaloite chapang khat in eihin del lut in eipodoh tan ahi. Kakisuhkhahna maha kathoh lel val jeh chun hospital a pui dingin eipo phei tauve. Kakisuhkhahna a serious val jeh chun, hoilai hospital kijon le kahinkho chu huhdoh in aum thei dem tin akihou tauvin ahile, Sarah natohna mun hospital chu mi jousen aseiphat jeh un, hilai muna kijen dinga chun kei jong eipo tauve. Doctor hon kanatna chu eiveuvin ahile, kakeng gu achip tah jeh chun kadamdohna dinga kakeng langkhat chu tanboh teitei angaitai. Kahinkho amoh kichai jeng ding chu eiphal pouvin, hijeh chun kakeng joh chu eitanpeh tauve. Kakeng tanboh nauva kathisan ahalon val jeh chun kei vang khohelouvin kaumtai. Phat chomkhat jouvin ken jong kho kahin hetan. Kamit teni kaga hahdoh le kakoma nurse a pang nungah melhoi tah khat natou chu kamutan ahi. Kakoma tou nungah nu chu kavetvet le ka inneipi Hoinu bangin kamun ahile, kalunga Hoinu kaha gel val jeh a, numei dang jong Hoinu dana kamu jeng hitam katin. Hijeh chun hoitah in kave kit in ahile, ka inneipi Hoinu toh kilou mongmong jinge. Ahinla asam chomcha kitan jeh chun Hoinu dingin kaha tahsan thei pon. Hijeh chun ken jong kakoma tou nungah nu jah in kaseiyin, Boinu, namin ipi ham? tin kadong tai. Chuin aman jong eidonbut in, He o, kei kamin Sarah ahi. Ipi ti ham? eitin. Ken jong sei ding kahe tapon. Chuin ajah a kaseiyin, Mo a kahin doh maimai nahi bouve. Sarah ahile kei hi itih le kadam theng ding hitam? katin ahile aman jong eidonbut in, He o, lungneo hih o, nadam vah ding ahitai. Nomtah in kichol don lang, lungha gel hih in, eitin. Chuin ken jong ima kasei be tapon ahi. Sarah ahoulim ho chu hoitah a kangaito le ka inneipi Hoinu asoh toh kilou kasan. Ahinla asam chomcha kitan a, kamin Sarah ahi ti kit jeh chun kaha tahsan thei kit pon ahi. Sarah in nitin le phat tina khotona neitah a eihin boipi jing phat in, kei jong kanatna a konin kahung dam jepjep tan ahi. Sarah chu afel lheh jengin ahile, kei jong ama koma kaum khah chu alangkhat in vangpha kakisa lheh jenge. Ahinla elbai a hinkho kaman jeng ding chu kagel le kangai ngam pon, jipul douna thoh puma hingmo chatmo a kaum jeng ding chu kagel le hahsa kasan, kahinkho man ding dan chu kakikhoto mama jenge. Nilhah khat hi Sarah kakouvin ajah a hiti hin kaseipeh tai. Sarah, kei vang kahin nom tapoi, leiset hi kei dinga gentheina mun ahi. Hijeh chun lungset in kahinkho hi neilah mangpeh jing tauvin katin ahile aman jong, He o, ibola hitia chu nasei ham, eitin ken jong kadonbut in, Ven, kahinkho thusim hi hiti hi ahi, kajipul kadouna langa hichan hinkho jong hi kaphah lo ahi. Kangaipen ka inneipi le kachan lo tan, kachan tan, ama pul kadou bon. Chubanga kithoh lela tua elbai hinkho mang puma, hinkho lhunga kasen jipul kadou jing jing ding vang kalungin jong ajou poi. Kalunga kagel kom le gelsao ngam louvin kahaisam den ji tai. Hijeh chun nangin neikhoton lang, kahinkho hi asuhmang nading lampi joh neigonpeh tan, tin mitlhi long pumin katao tan ahi. Chun Sarah in jong mitlhi long pumin kajah a aseiyin, He o, nalungset pen na inneipi hoinu chu koima dang ahipoi, kei hi kahije. Kamel namu a chu iti dana kasen ji ahi tia neihetdoh lou ham? Kei thoh bon iham kitia nang thohna ho nasei le kangai ngam poi, he o. Kei jeh a hichan hinkho nathoh jeng hi kagel le kei jong kaki-oi poi. Lungset tah in neingaidam in, eitin sennao bangchan akap jeng tan ahi. Chun ken jong kap pumpumin kaseiyin, Boi, ibola hilaiya kahung lhuna chu nana kiseidoh lou ham? Nasomai mel kahin mu a, nachon namlhahna ho kahin mu chun kalunga ka inneipi hoinu nahi ding chu kana tahsan pai jenge. Ahinlah nangin kamin Sarah ahi tia neina kihetmosah jeh a chu ken jong michom nangtoh kilou khat tou ham tia kana gel khah kit ahitai. Boi, nang themmona ima aumpoi ti kamit tah in kamun kahechen e. Ngaijakhol teni ucha lungthim set jeh a hichan hinkho hi iphah lo lhon ahi bouve, kap hih in katin. Amaiya mitlhi twi thengsel hung lunglha chu katheh hulpeh tan ahi. Hiche pettah chun kajopa jong ahung lhailut in ahi. Kadammo thu ajah jeh a chu hung lhailut ahi. Aginchat phah lou laitah amounu mel amu chun seitheilou kipahnan adimin kipana mitlhi lungpumin akap jeng tai. Chuin kajopan amounu hoinu jah in aseiyin, Boinu, hoilai mong monga na um ham? Kum hiti chan chu in le lou jeng jong don theilouva kahin holhol jeng nahi. Ahinlah hoinu kahekhai ti koima jong umlou phatna, ken jong kamounu hi athi hitante katin, hijeh chun nangma het jing nadin nalumsong ding jong kana dopeh tai. Boi, natehpi le kei si lungmol jeh a hichan hinkho iphah lou ahitai, atin. Amaiya mitlhi twi dimset pumin ngaidam athum tan ahi. Chun hoinun atehpi jah, atehpu jah, Hepua, kanu le nang si lungmol jeh jong ahipoi ti kahethem e. Gol le pai engse khat le ni a kona hichan hinkho hi iphah lou joh ahi. Ken jong kana hetthem lou jeh a kana jamkhah le i insung u hi hichan a boikha ahitai. Lungset tah in nei ngaidam in, tin ngaidam athum tan ahi. Kapa chu kavet le ana teh lheh jeng tan, asam jouse jong akangsoh tan ahile kalungset lheh jenge. Keiho dinga kipa nikho hijeng jongle tahsa bukim louva hinkho mang kahi tah jeh chun kakipana jong alhing jou tapoi. Chun ken jong ka inneipi hoinu jah a kaseiyin, Hoinu, kachunga nalung oimong ding hinam? Midang bangin la kachat thei tapon, kei vang katahsa bukim lou jeh in kakipana jong alhing jou tapoi. Elbai a hinkho mang khat kaji ahi natia, kachunga hi nahinkho lhunga nalunglhai ding hinam? Nasomai mel kamu kit ding lam ana heleng, kei vang hiti hin hinkho mang ponge, tin mitlhi long pumin kasei tan ahi. Chun ka inneipi hoinun jong eidonbut in kajah a, He o, ibola lungneo a kisunglel nahim? Hinkho a chenkhompi dinga kalhen ka inneipu chu teh henlang chatmo lheh jongle, ama sanga kalungset ding le kangaisang ding koima dang aum dehpoi. He o, kap tahih in. Ven, eiho dinga tuni nikho hi kipana nikho joh ahibouve, eitin eilhamon e. Hitia kakihou jing laiyun, galmun a kisukha sepai phabep ahin polut kit un ahi. Hiche holoi lah a chun khampu jong ajaovin, aluchang bomb halin asekhah jeh chun anatna chu asang lheh jenge. Doctor hon aveuvin ahile, khampu chu damdoh joulou ding ahi ahedoh tauve. Doctor hon jong khampu jah a natna asan val jeh in, nang vang jendam jou hitapon ati. Hijeh chun nangin jong na insung mite le naloi napai ho koma ipi nasei nom um em, seiyin, keihon ana seipeh son tauvinge, tin aseipeh tauvin ahile, khampu chun hoinu koma ngaidam thum ding anop jeh chun keiho umna lang chu akhut chalin ahin kou e. Chuphat in doctor hon jong khampu chu keiho langin ahin son phei un. Khampun alaicha konin hoinu jah in ngaidam athumin, hoinu, thil jouse hi kei le kanaovin kana bolkhel jeh a, hichan hin na hi gentheina hinkho jong nathoh lou kha u ahitai. Kasetna ga tunin keiman jong kakimun, kakoma ahung kilen, thina chan gei lhung din kaum lo tai. Kahaina hu abei kah in, nami ngaidamna o cheng kajah nom e, ngaidamna chang dinga jong lomlou hita jeng jongleng, lungset in nei ngaidam in, atin akap tai. Chun hoinun jong khampu chu adonbut in, he o, sotna kangaidam sa nahitai. Hijeh chun nangin jong Pathen komin joh ngaidam kithum tan, tin adonbut e. Chun khampun jong adonbut kit in, hoinu, ngaidam chang dinga jong lomlou kei. Nei ngaidam jeh in nachunga kakipana asang e. Tun vang na uhaopu toh nomin Christian insung semkhom lhon inlang, mite vetjui thei tah le kilna thei insung nom hin semdoh lhon tan. Chule kanao Ngaijakhol jah in na u khampun hoinu te koma ngaidam ana kithum teitei in, tin ana seipeh o, ati jouvin, khampu jong ahaina hu atanin aleiset hinkho abei tan ahi. Phat chomkhat kaum jouvun doctor hon in langa nache thei ahitai eiti phat un, keiho jong kipah le thanom tah in inlam kahin jon tauve. Khosung kagalut leu, kanun mitlhi puma eina lamto uvin, akap in, hoinu jah in, hoinu, natehpi kei kana ngol jeh a, mi thusei ho jouse adih ham tia kana gel khah jeh a, hichana gentheina hinkho nathoh lou kha ahitai. Boi, thil jouse natehpi kei se lungmol jeh ahijoi. Kangol jeh in kamounu nang kana deldoh in ahile, kachapa itpen in elbai hinkho aman lo tan, chule kaji toh kei jeng jong lungkitoh a chengkhom theilouvin hinkho kaman lo tai. Boinu, nangin neidalhah uva konin napul kadouvun, inchen louchen jeng jong kasemkhom thei tapouvin ahile tun, mitin houlim nopna le tot nopna bep kahitauve. Boinu, nangaidam nachang dinga jong lomlou hita jongleng lungset in phat chesah a kasuhkhelna ho jouse chu neingaidam in, atin, alhem ding bei achunnu ngaiya kap naocha bangin akap jeng tan ahi. Chun hoinun jong kanu chu adonbut in, henu, nang suhkhel ima aumpoi ti kahethem e. Hijeh chun kiphalam hih in. Tuni khoa patna inchen louchen jong nomtah a isemkhom kit diu ahitai. Henu, kap kap tahih o. Eiho dinga kipana nikho joh ahi. Ibola chesa phat ho jeh a nakaka ham, atin, amaiya mitlhi chu athih hulpi e. Chuin keiho jong kakipatdoh un in kajon tauve. Insung kagalut leu, mihem chenlouna insung abang jengin, maimum pan akaiyin insung chu anen lha jengin ahile, umna ngam ngam jong ahitapoi. Chun keihon jong insung chu kasungim selun, an ima kakihonun, kaneh jou phat un, nomin jansot samang kajal tauve. Jingkhovah in kapan amounu athisa amangsa banga ana gel nunga amu kit jeh chun akipah behseh jengin, golnop abolin, nehkhom donkhomna jong khosung miten kanei un ahi. Hiche nikho chun kapan ahetthem lou jeh a ana phudohsa hoinu janglum song jong chu kabotdoh tauve. Hoinu toh avela kahung kichen kit lhona, lungkitoh a hinkho kaman lhon chu Ngaijakhol in ana ve jou tapon, chule phat masa a athilbol ho chu anung vetvet le ajahcha behseh jengin, hijeh chun khaokol khat hi akichoiyin, khonah langin munthip lai khat a chun aga kikhai lih tan ahi. Kachennau in chu lungmonga chenna thei ahi talou jeh in, in thah khat kasauvin, nomtah in kacheng khom kit tauve. Hingmo chatmo elbai hinkho kaman jeng vangin kajinun eilungset val jeh le eikhotona ho jal in nom kasan, kalung jong among lheh jeng tai. Chuteng kajinun eija bol val jeh chun kholai mihon jong elbai kahi vangin einuisat ngam deh pouvin eija bol thotho jiuve. India government in jong nampi a dia pasal hangsan pen tin award khat hi eihin peuve. Tuhin Pathen in phatthei eiboh lhonna lai gilga pasal thum le numei thum kahing lhon tan ahi. Chapang ho cheng jong nu le pa toh kipah tah le lunglhaisel in, chapang ho cheng toh nu le pa toh kipah tah le lunglhaisel in kacheng khom tauve. Thusim ngainom umtah jong chu hichan chun ahung kichai tan ahi. Natoh chol deh nunga, jan sot nunga hung kisei ahi jeh in, kah lah lah chu seithem louna ahung um jin, chokah chu nakihet them diuvin jong chaina pen in ga kitem un, ipi le lunglut tah a thusim hin ngai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phongin, abana thusim na ngah kit tau hite. Kipah e.